Halo bosku, bertemu lagi bersama saya di channel Rimba Hunter. Kali ini kita mikat gelatik teman-teman. Ini ada burung gelatik kita untuk memancing gelatik liar nanti. Oke, kita pasang dulu teman-teman. Mudah-mudahan nanti kita dapat teman-teman. Oke, kita cari tempat dulu untuk sembunyi.
tapau. Oh, sa tapau. Ikan. Poin bro. Lepas sudah. Sukses itu. Poin teman-teman. Gelatiknya. Oke. Ini dia. Gelatik yang baru kita dapat. Terus ya. Mantap bro, poin kita lagi latih. Oke.